Mercedes-Benz E-класс. Төрт бұл дөңгөлөгі тең зимний липучкада 1995, объему 2.8, бағасы $4200. Машина жылдырайын деп атат окшойт. Сыртынан жақшы, тунук эле көрүнөт. Nissan Primera. Оң руль. 2004. Объемы 1.8, бағасы 160 000 сом деп жазып қойыптыр. Арқаңқы фонарын сыртқа облицовкасы сыныптыр. Бұл қапталынан да көрсетіп қойайын. Газмен да жүрет оқшойды. Газ немалда тұрған жер бар екен. Заправка. Honda Fit, американец. Ішкі салонындағы өзінің сыртқы немесіне обшивать етіліп оқшаштырып шығарыптыр. Чекелері кожа, ортолары материал. Пробеги қанша келді? 108 000 миль болып кетеді американецтерде. Қағазы жылы 2013, объему 1.5, бағасы $7800. Телефон номерлерін қайталап қойын: 702 24 34 94. Бұл арқаңқы жағынан көрініші. Жақшылау, бардығы елі нақады бұл. Только миниш керек, Mercedes-Benz C-класс. 1997, объемы 1.8, бағасы 220 000 сом деп жазып қойып тұр. Mercedes-Benz E-класс, 124 кузовта. 1990, объемы 2, крышасында люгі бар. Бағасы 150 000 сом. Volkswagen Golf 3. Жылы 1996, объемы 1.6, бағасы 150 000 сом деп жатыр. Honda Odyssey 2. Жылы 2000, объемы 2.3, бағасы 250 000 сом болушы деп атат. Қапталынан көрініші. Honda Step Wagon. $2003, объемы 2.4, бағасы $7000 деп атат ес. Пробеги 280 000 километр. Honda Fit. $2003, объемы 1.5, бағасы 300 000 сом. Honda Civic, кузов седан. 2007, сол руль, объемы 1.8, коробка, автомат, бағасы $7000 деп тұрады. Телефон номерлері. Сыртқы ауалындағы көрсетіп қойайын. Toyota Wish
английский класске коюлуп тур. Түндөсү аябай жакшынакай жанат, караңгыда. 2004, объему 2, баасы 320 000 сомдо атат ээси. Honda Odyssey 3. Жылы 2004, объему 2.4, баасы 350 000 сом деп жазып коюптур. Бул капталынан көрүнүшү. Honda Accord. Эки миң, объему 1.8, баасы 255 000 сом деп жазып коюптур. Honda Accord, оң руль. 2003, объему 2.4, баасы $5200. Пробеги 174 000 километр. Honda HR-V, оң руль. Жылы 2000, объему 1.6, баасы 270 000 сом. Honda Fit. $2003, объему 1.5, тип Tronic деп жазып коюптур, баасы $4600. Nissan March. $2004, объему 1.3, баасы 180 000 сом деп жазып коюптур. Astra hatchback. $2000, объему 1.6, коробка автомат. Люк бар экен. Ички салону мындай кайышка обшивать этип коюштур. Үрөң кайышка, кожага. Мынакей спорт режим менен кошо. Баасы 200 000 сом деп атат. Hyundai Starex, Grand Starex. 2008, объему 2.5, дизель, 12 орунду экен. Баасы 730 000 сом дейт. Пробеги канча экен эле? 250 000 километр экен пробеги. Nissan Primera. Жылы 2002, объему 1.8, баасы 250 000 сом деп жазып коюптур. Арканкы жагынан көрүнүшү. Mercedes-Benz Vito. Жылы 2004, объему 2.2. Ички салон бир сыйра көрсөтөлү десек. Так. Пробеги могу экранда көрүнүп турат. 280 079 километр. Бул дагы 3 катар экен аркасы. Баасы 600 000 дедиңер, а? 600 000 сом. Портерге вариант бар экен, а? Кагазында бир көрсөтүп коеюн, тунураак кылып. Арка жагынан көрүнүшү.
Viana ekan. Vito emas, Viana ekan.